Metsɔ. Eta 90. Ya. Kpukpui 23 heyi 26. Ya, meɖe kuku maxlẽ le ʋegbe me, naxlẽ le yevogbe me. Eya la, esi o, eye le eza titina la, Paulo kple Silas wole gbe dom ɖa eye wodzi kafukafuha na Mawu, eye gatɔwo le to ɖom wo. Kasia anyigba ʋuʋu ŋutɔ, ale bena egaxɔa ƒe egliɖoanyiwo wonye kpo, eye a enumake ʋɔtruawo katã ʋu wo ɖokui, eye amewo katã ƒe gawo etu. Amen. Actes des Apôtres, le chapitre 16, du verset 25 à 27. Là, nous lisons. Vers le milieu de la nuit, Paul et Silas priaient et chantaient les louanges de Dieu. Et les prisonniers les entendaient. Mandela. Tout à coup, il se fit un grand tremblement de terre, en sorte que les fondements de la prison furent ébranlés. Au même instant, toutes les portes s'ouvrirent et les liens de tous les prisonniers furent rompus. Le geôlier se réveilla et lorsqu'il vit les portes de la prison ouvertes, il tira son épée et alla se tuer, pensant que les prisonniers s'étaient enfuis. Amen. Amen. Oh, praise the Lord. Alléluia. Oh, hallelujah. Amen. Oh, hallelujah. Amen. Nane dzɔ le ɖekakpui ame eve ɖe ƒe agbe me. Quelque chose s'est passé dans la vie de deux jeunes hommes. Nu kae dzɔ? Qu'est-ce qui s'était passé? Woyɔ ame eve ƒe ŋkɔ le afi ya, Paul kple Silas. On a énoncé le nom de Paul et Silas. Ame kae nye Paul eye ame kae nye Silas? Qui sont Paul et Silas? Paul enye ame yi ke se Yesu ŋkɔ, Yesu va do goe le yi me ke o ti Kristotɔwo yome di be yeagblẽ woƒe agbe la, afi ma ya va do go Yesu le. Paul, c'est quelqu'un qui a entendu parler de Jésus. Et lorsqu'il persécutait les enfants de Dieu, c'est en ce moment Dieu l'a rencontré. Eyi me ke wòti Kristotɔwo yome la, eva kpɔ be asi ɖe tovo na amegbetɔ ƒe asi, tovo ne nunya, tovo ne écriture, tovo ne fiawo, tovo ne nunyalawo, tovo ne agbalẽnyalawo, asi ma va tui le mɔ dzi ye wògbɛ ƒu anyi. Et lorsqu'il persécutait les enfants de Dieu, il a reconnu qu'une main étrangère, une main puissante, est venue le briser sur le chemin. Eye asia xɔ eƒe dɔ le esi, edɔ yi ke wɔna la, asia xɔ dɔa le esi, asia tsɔ dɔ bubu de eƒe alɔme. Et la main lui a retiré le travail qu'il faisait et il lui a confié une autre mission. Edɔ ka ye asia tsɔ nɛ? Quelle est cette mission? Edɔ yi wotsɔ ne nye be ame yiwo nye etrɔsubɔlawo do gaglasu le trɔsubɔsubɔ me, dze agbagba zu amewo, zu kɔkusiwo, zu edzosalawo, zu gbesalawo la, asia doe do ɖa wo gbɔ be wòaɖe wo le kɔkuti te akɔ va menuveve me. Donc, quelle est cette mission? La mission, c'est d'aller vers les païens, c'est d'aller vers les enchanteurs, c'est d'aller vers des personnes méchantes pour qu'ils les amènent vers Dieu. Oh, alléluia. Amen. Oh, praise the Lord. Amen. Oh, alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Eyi me ke Yesu dɔ wo la, Lorsque Jésus les a envoyés, ekɔ amenuveve kple ŋusẽ kpe ɖe wo ŋuti. Il les a congédiés avec la grâce et Eva la me gbe puissance. ɖeka be wova yi ɖe du ɖe me woyɔ be Listra. Et ils étaient allés à une ville qui s'appelait Lystra. Eye woyi ɖe Listra la, wonɔ Listra, woƒo nu ƒo eye wonɔ nu ƒom la, nyɔnu ɖewo le amewo dome, wonye gatɔwo o librahanda, woyɔe be Lindia, míanɔ Lindia, wose Mawu ƒe gbe, wose Mawu ƒe nyawo be a ne le leke la, míakɔ míaƒe kesinɔnuwo asubɔ Mawue. Et arrivés à Lystra, ils étaient en train de publier la parole de Dieu. Et il y a des femmes riches qui avaient écouté la parole. Elles étaient touchées. Et elles ont dit, si c'en est ainsi, nous allons vous aider avec nos biens. Oh, alléluia. Amen. Lindia kpɔ Mawu ƒe dɔwɔwɔ yi ke Mawu wɔ to eƒe asi dzi le eƒe dɔwɔwɔ me o le Listra la, afi ma wòdo go Lindia le eye wòdo go Lydia vɔ la, eva do go Timoteo, wòtsɔ wo tsɔ kpe ɖe ɖokui ŋuti bena Mawu ƒe dɔ la nate ŋu ade ŋgɔ. C'est à Lystra qu'il a retrouvé Lydia et il a retrouvé aussi Timothée. Et c'est par leur œuvre qu'ils ont commencé leur mission. Oh, alléluia. Oh, alléluia. Amen. Lindia gblɔ na wo be ne dze mia ŋu la. Eyi mexɔ Yesu kpe ɖe mia ŋuti la, meɖe kuku miva dze aƒenye me mianɔ gbɔnye abe hadɔwɔlawo nene, mianɔ gbɔnye miagblɔ Mawu ƒe nya na aƒenyemetɔwo be woawo hã woakpɔ ɖeɖe. Lydia dit, si c'est ainsi, venez vous héberger auprès de moi pour que vous puissiez publier la parole de Jésus. Oh, alléluia. Amen. Biblia be wokplɔ Petro kple Silas kɔ yi aƒe me. La Bible a dit qu'ils ont amené Pierre et Silas. Eye eyi me ke wonɔ wo gbɔ la, Et arrivé là, eva ɖo ɣeyiɣi ɖe zã titina. Il est arrivé à la nuit profonde. Mawu ɖe dukɔ ɖe fia wo be woayi ɖe dukɔa me. Dieu leur a montré un peuple d'aller vers eux Eye woayi ava yi gblɔ Mawu nya. Et d'aller partager la bonne nouvelle. Eye nyɔnu yawo tsɔ woƒe kesinɔnuwo kpe ɖe ŋuti be wòate ma yi dɔa dzi ne dɔa ne wòakpɔ eme vava. Et ces femmes les a congédiées avec leur richesse. Le du ma me eye woyi dze va kaka Mawu nya la. Lorsqu'ils étaient allés évangéliser, Nyɔnu ɖe hã le dua me. Il y a aussi une dame. Ye hã va ƒuƒoƒea. Elle aussi était venue dans l'assemblée. Ele amewo dome. Elle était parmi la foule. Enye ame ɖe ke gbɔgbɔwo wode megbe nɛ, gbɔgbɔwo le me eye gbɔgbɔvɔwo tona nyɔnua dzi kpɔna viɖe tsona amewo ƒe luʋɔwo me. Elle est possédée par des esprits. Alors les esprits passent par elle pour gagner des âmes. Oh, alléluia. Amen. Oh, alléluia. Amen. Nyɔnua nye ame yi ke elɔ̃ be yeanɔ ahasi wɔ faa. Ne le ahasi wɔ ŋutsu ɖe sia ɖe gbɔ wòayi la, akɔ eƒe gbɔgbɔ akɔ va na fiaɖuƒea me eye eto me la, amewo le ga kpɔ, amewo le ŋusẽ kpɔ, amewo le nu kpɔ. Ya hã ese Paul xɔ me ŋkɔ, ya hã va. La dame, elle couche avec n'importe quel homme et elle leur vole leur bénédiction. Et ça va dans l'intérêt des esprits mauvais. Eyi me ke ye hã va la, Et lorsqu'elle aussi était arrivée, Paul hã nɔ dɔ wɔ. Paul aussi était en œuvre. Eye nye ame yi ke dzia ha wu. Et c'est elle qui chantait plus que toute autre personne. Eye nye ame yi ke fia asi amewo. C'est elle qui doigtait les gens. Ame ya Mawu viwo nye. Ces gens-là, ce sont des enfants de Ame Dieu. ya Mawu ƒe asi le dzi. Cette personne, elle, il y a la main Mawu le de zã Dieu. ŋutɔ. Dieu l'utilise puissamment. Mi ɖo toe. Écoutez-le. Vɔ ele wɔ hena gbɔgbɔ ɖe ƒe ŋusẽ. Mais elle le fait dans la puissance d'un esprit. Medie mana ame nene nya wo trɔ ya be menye Mawu viwo katã kpena ta le tsɔtsixɔ me. Je vais dire à quelqu'un que ce ne sont pas seulement les enfants de Dieu qui se rassemblent dans le temple. Ame ɖewo hã vana. Il y a des gens qui viennent aussi. Vɔ ne ameawo va la, Mais si ces gens viennent, enu yi míaƒe Mawu wɔna, enu yi míaƒe Yesu wɔna nye be egbana ŋku na wo. Ce que notre Dieu fait, notre Jésus fait, il leur Ne ɖe kplɔ wo ɖo va le wo trɔ ya la, metɔ te le Yesu ƒe ŋkɔme be eƒe ŋku ne tsi le Yesu ƒe ŋkɔme. Si quelqu'un t'a suivi avant de venir ce soir, je prie qu'il devienne aveugle. Oh, hallelujah! Amen. Oh, hallelujah! Enɔ dɔ ya wɔwɔ dzi ŋkeke ame etɔ̃. Elle a commencé cette œuvre durant 3 mois. 3 Paulo va lé ŋku ɖe aƒenɔ ŋuti be aƒenɔ ya menye ya ŋutɔ ye o, nane le eme, ŋusẽ ɖe le eme, ya ye le dɔ wɔm kpli. Paul a observé que cette dame, ce n'est pas elle-même, mais une puissance est derrière. Wòtrɔ ɖe eŋuti be aƒenɔ, Et il s'est tourné vers elle, dame. Ewò enya dzɔdzɔe trɔ la, Toi qui changes les paroles justes, tso egbe à partir d'aujourd'hui, ŋkuwò ne tsi le Yesu ƒe ŋkɔme. Deviens aveugle au nom de Jésus. Biblia be zi ɖeka. La Bible dit immédiatement. Eƒe ŋku tsi. Elle est devenue aveugle. Wotrɔ ya gbɔgbɔ ɖe sia ɖe eyi ke le kpɔ woƒe tsɔme ye wòtsi te ɖe ŋuti wo bena womayi o la, eƒe ŋku ne tsi le Yesu ƒe ŋkɔme. Ce soir, tout esprit qui te poursuit et qui voit ton avenir, je prie qu'il devienne aveugle au nom de Jésus. Ame ɖe le mlɔ anyi le kudre le kpɔ tsɔwo me ye wòtso ɖe ŋuti le gbɔgbɔ me le azegbe dzi le mami me be womayi o la, metɔ te le ŋudɔ ya le Yesu ƒe ŋkɔme be eƒe ŋku ne tsi. Celui qui il a dormi, il t'a vu en rêve, il a vu ton avenir et il est allé chez les sirènes, les gens chanteurs, leurs sorciers pour te dire. Biblia be eye wògblɔ nya zi ɖeka la, La Bible dit lorsqu'il a dit la parole instantly immédiatement, eƒe ŋku tsi zi ɖeka. Ses yeux se sont fermés. Eye eƒe ŋku tsi la, Et lorsque ses yeux se sont fermés, gbɔgbɔa do le me. L'esprit est sorti d'elle. Eƒu du yi ɖe ame yiwo doe gbɔ. Ah, l'esprit est allé vers ceux qui l'ont envoyé. Va gblɔ na wo be Et il leur a dit, mitsi aʋa. Nous sommes victimes.